Хуссар Ирыстоны фӕзынд ног фӕзуат, цыран аивад ӕрмӕст фенӕн нӕй, фӕлӕ ма сфӕлдисын дӕр. Хуыбылты Валерийы номыл парчы цур байгом ис нырыккон аивад ӕмӕ сфӕлдыстадон рӕзтӕн республикӕйы фыццаг иудадзыг модулон фӕзуат «Арт-перевал». Фыццаг уысмтӕй фӕстӕмӕ фӕзуат байдзаг музыкӕйӕ, змӕлдӕй ӕмӕ сывӕллӕтты худтӕй. Йӕ байгом кӕныны мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ, сфӕлдыстадон къордты ӕвзонг уӕнгтӕ, стӕй уазджытӕ. Бацӕттӕ сын кодтой интерактивон шоутӕ «Бум» Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы артистты равдыстытӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Банысан кодта дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырады фӕдыл директоры уынаффӕгӕнӕг Чехойты Илона. Мы подготовили очень насыщенную программу для наших гостей и жителей города. Мы организуем диалоговую площадку для родителей. Также, значит, мы около месяца будем каждый день проводить мастер-классы. Мы будем украшать шоперы орнаментом, брелки, будем украшать ложечки орнаментом, будем организовывать уличные игры, также настольные игры мы будем проводить. Мы будем читать сказки для детей, и русские, и осетинские сказки, будем делать творческие занятия вместе с ними. Проекты организацийы фӕстӕ лӕудысты цалдӕр къорды, кӕцытӕ сӕ тыхтӕ баиу кодтой иу проекты тыххӕй, банысан кодта Чехойты Илона. Организаторами арт-перевала являются Роздецентр, сами организаторы арт-перевала и Движение первых. Церемонийы кадджын уазӕг уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ официалон старт лӕвӕрд ӕрцыд ног фӕзуатӕн. Фӕлӕ традицион сырх лентӕ лыг кӕныны церемонийӕ ахызтысты. Хӕсгарды бӕсты сӕ къухты фестадысты ахорӕнтимӕ мигӕнӕнтӕ. Цӕттӕгонд арт-объектыл уазджытӕ сӕхӕдӕг ныууагътой фыццаг штрихтӕ. В любом месте не переживайте, делайте. Так, кто еще хочет? Давайте, ребят, давайте. Уазджытӕ стыр аргъ скодтой хъӕппӕрисӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой организатортӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн рӕзты ног фадӕттӕ чи дӕтты, ахӕм фӕзуат кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Тынг рӕсугъд бынат у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сау арт-перевалы. Уӕ бон у бакӕсат нывтӕм, кафе дӕр дзы ис. Ардӕм иу цӕуджыстӕм ме мбӕлттимӕ, выставкӕтӕм иу кӕсджыстӕм. Фӕнды мӕ ма фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм сӕуа алы бон дӕр. Спасибо всем тем, кто организовал это. Нам очень приятно, что мы можем прийти посмотреть на Что, дорогие друзья, мы рады, что вы к нам все сегодня эти пришли. проекты. Ныр арт-перевал кусдзӕн ӕрмӕст куыд сфӕлдыстадон фӕзуат нӕ, фӕлӕ ма куыд коммуникациимӕ рӕзты бынат. Ам уагъд цӕудзысты мастер-класстӕ, сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ, аивад ӕмӕ спорты тыххӕй лекцитӕ, стӕй ӕндӕр ахуырадон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ. Ног фӕзуат арӕзт у, цӕмӕй ӕрбаиу кӕна сывӕллӕтты, фӕсивӕды, нывгӕнджыты ӕмӕ алкӕйдӕр, кӕцыты фӕнды исты ногдзинад саразын. Ам сӕ бон уыдзӕн ӕрмӕст сфӕлдыстадон процессмӕ кӕсын нӕ, фӕлӕ ма йӕ комкоммӕ архайӕг суӕвын дӕр. Алина Елфимова, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.